Fi'n credu fi angen help. Alli di ddeud mwy wrthai? Dwi'n cael flashbacks o'n ffrind yn gwneud pethau i mi ar ôl yfed gormod o noson allan. O'n i wedi dweud na, so nawr fi'n teimlo'n confused. O'n i'n meddwl o'i fod yn ffrind i mi. Dyw hyn ddim yn iawn. Cam drin rhywiol yw hyn. Does dim esgus ac fi allwn ni dy helpu. Mae help a chefnogaeth gyfrinachol ar gael ddydd a nos ar linell gymorth byw heb ofn. Ffoniwch dim 8 dim 8 80 10 800.